ei patturu turu otto 59 bekkan puro. Ecche je tumi gelle hille 31 tarik ba 1 tarik ecche kothin sibor dan golle sukkan dibe batte. Ikke olode monot ragiyo, hoda hona ba hagoj legana. Bortoman dinor moddhe tumi proman peleyo, jeni protyokko proman di paribi, seni hagojot lekko, jeni haro, jeni legon manje seni hono proman di patta noi, sen bujiye manuj nei. Jar phole jara birodita goro, Arjo Srabok, Moha Srabok, sedokkani hole, ui jara seni bitorkito torok goro, tara olode omongol oi jaiyo, bujile hodagan. Legiyettun poriye omongol oi. Senotte olode jeni proman age, te tumi gan jora deyo, te mottun poramorso gurinei guri gan joreba, ar je hondokke hon upolokke guri gan joreba, bastob ghotona. Ecche je Duduksora hoite senge prai sengettun Hajolong Borho, sombhoboto sorottun ekjon hina hoi no parongor manuj, sombhoboto ekjon. Te bibhinno jagattun ecche je egottor hitte ola, ekmatro ei Hedangmara ette hosto, pottan nei, bohut rod, te hitte ela, Hedangmarat hono soitte jinis age ne, hono gom mide jinis hono age ne, sombhoboto age parapang, sidu gele ekka ekka amar hono mide jinis hono hebe oy ne. Ei hondokke media, dhormo media, sotto dhormor media, gom ubodej. Hei nehi, amar hono sit suge mon suge, alula tulula gurinei, durlob manob jibonan, okale, jala pora, no peye gurinei hono ekkena, jinghaniyan hade pari kina, sei uddesho lokko gurinei ei Hedangmara Bhabona Kendrot egottor olagi. Te ei je kine tumi nari mile morot sojak thago, ei je bibhinno jagat tumi jeba, poristiti olode gom noi. Hintu sile no bujjo, bodu podedi, army Bangal, ar je bibhinno dol, ar gari podedi, hono osubide no obo. Je hono jagat judi hotat kale, je hono judi, je hono jone tomar hosto haba, mui ekka hobor pele obo. Hono osubide no obo, sero hitte tumi je punyo goccho, se punyor probabe, se re doleyo tomare sahajjo sohojogita goribiya, tomare ontorai no goribiya. Te kaje, benne, ei je tumi monot rageba, te iyot mui ei SP, SP re yo hoi dilung oda, OC SP, gelle hille, Dhaka dur, army unore phone guri duo. Te ei santi sringhola itte, rokka itte. Bajjotar harone go pore. Te ekkene tumi chesta goro, ecche je nari purush, jemon tomare ekka guri hoi duong, ei Pansurittun Duduksora nai Logang dorottun ela. Agede angocche dikko purnima dikko manuj mora dotton, mottonne murubbigun. Edu ene hi goribe? Dise hara oyon, mui hotte oi, tumi bajiliye, ecche tundri no mori mui se no hom, mui ja guri bela guri do, bor sogar loi ja hoda hola, ken mui mo daitto. No moron biliya, ei ecche manje sire ecchonne, helle oide ecche dan dedonni. No moron na, angocche dikko purnima dikko mori jadonne manuchun. Aro tara mote serial-ot agonne tinjon, mo mote serial-ot agonne pachjon. Ei se anyen oi. Jemon tumi ei se ghotona nile seinne se, din tarikko monot no theleyo. Te sonno sallo monot ragene rage sei upolokke tumi gan dhoro. Tahole siyen olode manjor ekkan sikke bepar. Ei 1996 ingreji Silemuro rollo Ajjopur protistha goranar pore Silemuro sroddha sitto loi se sagla majje mor ekkan ghor tuli duon. Hebatte, manjor punyo otte, manjor mongol otte, matro 2.5 ghonta goranot mui ibutte royonge. Se hoite Silemuro sonola goda seritte puri jadon, goran gur gurinei pele jai. Oi ne noi je, je sidok hoile? Oi o, gur guri jen pele jai, puri no jai. 4 bojor porjonto, sono sini gor, pojja sini gor, ekko pudangara porjonto no pore. Jekke danga jebo, kudu, sap, uyune se goran no asroy loi loi theda. Aki je guri to, ei se daiyen ghotona, senire sene se, tumi obossoi tomattun gan gorana usit. Ei Ajjo Srabok, Moha Srabok hole manjor bitorko oi, te to mui bujo, tumi bujo, mui bujo, bujile hodagan. Ei je tomare hoito, aro ekka, Sinaram Sora se tumi hoi paron do ingreji, Dokko boi dhori ne dhori, dhormo jo tulo dalo, dhormo boi dhori lekko mori jalo. Moi jodi eta hobor no pai, sibere, Dokko moro, moro hona tora mua bile gori dine di dale di, ekka dule dale, ecche bortomane se milebo, ei sobhabodo agedi. Ei sene upolokke, ikko tumi gan dhore ba boi legi diye, bujile hodagan. Aro, ei je, no ecche, ecche sobabot. Ta mukko ecche. Ta bole suot tin pon ma parapang lele tin pon ma paccho bo hude. 1 kilo dibi, 2 kilo dibi je bo, dibi 2 kilo je bo, ar 1 kilo dibi. E tin kilo lele paccho bo. Bekke obo, puro uno ba morot bo. O, morot be to mile diye bo. Sibe iye bo, mile bo, bude bhai. Bude bhai, mane dukun dan noi sube, hono dudo sudo no na, ekka bikri hole iye bo, hoi bang. Tahole ene ene gurobo mori jabo goi, mori jana 14 din pore te milebo sado oi. Tripurana dunno bai inde ader oi. E saine gotte, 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 milebo prai koddo mor gode. E moi to eto sango dini udi, gorib manuj, te tarare tiya dine di gotte gele, sekke dine 10,000 tiya lage. 10,000 tiya dile ba tara to samortho nei. Puro puri bhat haba pore, butto butto gora pore. E tarare ek bojor mui hamot bade duo, tara sami istri di, ek bojor hamot bade dine di, jo ekon tomar, jo ini e hingiri ede mui sangsale, omonuccho hingiri ede sangsale, tumi ecche sundori ne, pondoti bhalo. Se ora boi dilu, ei kormo boi ne, ikko mile bo hoyo, bitto hoye, iskulot jai di. Aro ikko morot bo hoyo, sibe adi jane, ei, kesi un ei to. Ei se dibe totto songgroho gurinei tumi kaam goro. Osubide nei ar, bujile hoda na. Te ingiri kaam gorele, sunode gom lage bote, tahole siyot olode je ekka je bekkom oi. Bekkom ole osubide noi, bitorkito manjor olode, manjore sine je, ei, porikka diba. Hoi pare bili je hoi no pare, no hona, hei pare bili je hona. Guri pare bili hitte no gorana, ei manjor mongol otte, mani mani mitte dristi, okusol pap pani, kolona tenga, dibatte hoye ole bek, pune sotti di poribe tenga mai bette, hintu omugi ase. Tai je Buddho dhormo acharon gurinei, suk oye tar santi peye, sil palo, ekota obe, siyan tara hoye nei. Bujile hodagan. Ei je manche hile sundori muni sobon dewanore, perperangor, ei tenga tulonne se manche. Tai ei se karone, olode tumi kiya, nana, nana, tara tumi ikke mile morot eccho. Tumi judi hom puje loi, judi Joga Siddhi Bhantere debar so, hintu Joga Siddhi Bhante olode dui otte Joga Siddhi Bhante. Te ogyan, mitte dristi, manche Joga Siddhi Bhante re debakke deoba, soglagan deba. Jara nahi ago jonmo pabor punyor phole bortomane manob jibon lab gurinei guri, jara porokalore bijjej gurinei, ei je manob dhormo, manob hare hoi, manob hare hoi, manobor ortho buji, manob dhormo hare hoi, manob dhormo bujinei buji, manob dhormo sokol pranir proti moitri, doya chitto, doya chitto loi kenete sot pode soline soli, nijor jibonor bodole hono poran bolare ek sojjo porjonto mui khoti no gorim. Paile mui je hono poran bolare mui upohar gorim, ar mui khoti no gorim. Ei tare hoide manob dhormo. Sei manob dhormo acharon gurinei jara nahi ei tara gobir grihi jibonot o pare, ei tara icche ekkena, helle ekkena, monan gom ode ode, gom ode ode, tara sottoganore babi babi obbes obar, hotat guri dekke tara nije hon obostai age, iyan hobor peba, sekke Joga Siddhi Bhantere hidu hidu sinibekkoi, tar age sinena Joga Siddhi Bhantere kothin bepar. Te se karone ecche bohu manuj ecchon Joga Siddhi Bhantere bile no dekke. Desona sunon, ar photo degon. Hintu tar poglagan bile bastobe tara no degon. No degon dekke. Tomai ekkan mui hujuli guri, ei je bibinno jagattun, ei je dibe tinno bor bor hologot moa dedon de manuj ecchon, tahole poristiti judi, tumi judi ek hodai udo, ek hodai bojo, sottor birodhita, manuchunore judi tumi sahajjo, sohojogita no goro, siyanore judi ekota bodo oinei, ei manob somajor biruddhe, dhormo somajor birud, je poran bolare batti jale dibar chesta gore, batti gorot ki batti jora geye, siber proti judi beboharik bhabe abot bibot ejede oi, ada ecche siyan khoma moitri loi rokka guribar judi chesta goro, proti elakat Joga Siddhi Bhante jot panchot elakat debo. Benne je tomare hom puje loi, degede sogolagan, matri gorbottun je bar oye se hiyegan tomare mui dege parim mui proti elakat. Sanyen judi tumi sohojogita guri no paro, sob birodhidar loge judi ekjon birodhidar pele, 10 jone judi to sahajjo sohojogita goro, birod goribe tahole tare no deba, se elakar moddhe tumi tare no deba. Bujile to hodagan? Duduk sora hoite bekkani, dhormo sthan olode Purgantoro oboladi, oboladi odok dora hoi. Ekkore sigon ekkan pologot. Punno dara lagele alade tut, tut ikko hebode. Ei tut bel mo jonmo sthan. Ekka guri dara dan. Ei senotte olode tomare ei gom mal suri kitte diyong mui, mal suri diyonge elakai elakai berebatte sujug gorana oine mui olunge jot diyong. Ekkene tumi hub tumi dole dale geni, gyan loi, buddhi loi, pujo loi tumi thebar chesta goro. Obostagan olode hub dol nei. Mui jare hobar lak mui je hongor hodagani, ei olode tumi murot porinei gobhir bhabe tumi olode dan dede tumi ussringkhol oba, mal suri jeinei je, biridu adamot jeinei je, ei tumi birinei goi, sal juri hoda hoyo. Siyen hobatte no jang, emon guri dol gojjo ikko manjore, gojjo moddhe 8ta 33 minute lungong goi. Lungong goi, te ene ene searanot bojjonge 8ta 34 minute. 34 minute bojjon, 34 minute hoide bade domo, onusthan arambo guri, onusthan arambo guri. Sibe jalai, ek kacche to dukke bana ro. Onusthan arambo guri. Eni manuchchune bana eta do sibere ek dol gora diyo. Ta aji guri hoyo. Mui toro bata di hoyo, men Buddho bhikkhu e sai guri no hoi. Sai guri hoyo. E se karone olode ekkene tomare, tumi hub dole dale, nibir bhabe, ecche so tumi, honna holona honna, torona honna, omuk honna, somuk honna, tare bujei dongotte, haba habi, maramari, guli damaja, duloro, duttua, beba bara, biret biret boiya, pani ban, siyan na sitto sondolo hoda. Duba sitti bandra tumi ekka hajar tiya di ani ni ani, tare bine tumi edokke sondolo ba. Tahole tumi ki buddhi? Tarare hoide mane, tare bine tumi edokke sondolo la, ruman tuma tui tiya lo. Poran bade no maro, ekdom onusthan arambo guri, onusthan arambo guri, onusthan arambo guri, onusthan arambo guri. Ei, aro ekka hoide, 9tai arambo guri, bon, arambo gojjonde de, ei, aro 3 bor 50 minute, 53 minute arambo gojjon. Ei arambo guri guri 50 minute loi guri olo, aro 7 minute, age 7 minute oye de arambo. 7 minute olode gori, ekku no hoba. Ei 7 minute pure nete, mo hodagan mui hoyong. Te se karone olode ikkine mui, tumi so, ekra jagar moddhe sagoto boktobbo, otiti bhason duon, hintu hono manjottun no pelunge mui pholona gomona oye, pholona hudda do. Karon je otiti bhason de, montri bhason de to, jela porisodo chairman-o bhason de to. Ekjone yo taiyo lubor odi, hingser odi, oggenar odi, manuchun sittun prosonno noi. Karon hono jono asroy loinei loi manuchchune thik bhabe thei paribe, santi loi thei paribe, ei asagani kine manjor mono bidire olode mile jiyegoi. Malsuri gelu, Malsuri jeinei je Purgayon chairman-e hotte, Bhante, bortoman dinot hoide Changma-uno hoide jono somajot hotte santi chukti bastobayon ok, iyeno nei, sadi ok, iyeno no sadon, ei jagattun bana bortomane ami ebar ekka jindi hebong, bana kine jindi oye degodon manuj. Eto hoide kine ubodro, hono jagat hoide santi nei, hono jagat nirapotta nei, sodor beibo, sodor beibo hoide hoide bicche nei, sodor beibo adot, sodor bono adot, bono damiyo adot, ikkine poranan jar. Ei agun kibabe maribo, he tare bolunge mui, ei tui olode ikko doniya, Buddhist, ei tui ja, tui tarattun narone mui tomai doitto, mor hoda ho, samajik bhabe maibot hoidi, hodani bujine buji, mon chitto judi tomar bhai thai, jati birud, desor birud, dhormor birud, sugor birud, santir birud judi tomar ontorot thai di oi, ei je mus pati, oi mubanya pati, mubanya pati loi, manuj marana, manuj dorana, ei je gari driver, auto sada, ei somosto ini loi dineni, 1.5 lakh, 2 lakh, 3 lakh tenga judi no dile, ele porabo hoda, hoda ekku. Ei se anyo hoda, tui jettur bar aja, ar ko, ar kono toma jukti age. Iyeni ei agunoni maribar chesta gor. Se judi chesta gor ki oi, tahole jibonor moddhe santi firi ebo. Ei santi hoibo. Ar judi noi je, mui jidukko manuj lore bore noi. Se gari lore bore noi. Gora gun tui mui tokor bari ko ekdom hejo. Iyo tui tore hana duri nimbi diyo, tui hi goribi? Hoito omo to de mor bande, hana to hole goribi o. A omo ai jala sai mani le to ti age to. Eh? Mui judi hana dora judi hana dore, poridak hole judi pori jai. Mada bot Google hole judi Google koile to, tahole to siyo Google diro man. Tahole, ta to tumi olode, tor mor ham, ihokale, porokale, mongola, kibabe oi? Lega pora sikkoi, lega pora sikkile sigi, to, hono jono rugo lokke, rokto no joribo, hada badiyan bondo odo, je ekjonore ekjone loral guri diyen ta bondo odo. Ei je koi indi guri maram bile, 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 guri ne guri ek dogora tomar, iye hi olode aro tomar? Eh? Hole ekkan goro diyen. Aro oi dum dol hakkon. Hakkon dol gollung. Ei ekkan hocche olode, ei iyen olode ikkine tomare to, ei uade bojiye, ikke sob saide, ei jemon binyo hodagan ek hiti dine diyongoi. Ei kata hoi donge. Ei duskormo asorone soda nirboyota. Hak otto, jekke dukko hamani guri guri theba. Hukko jemon agun ekkan serak ekko dhorele, serakko te polegoi, te muribo te, te mono no thai, ek hoda bajinei te hukko ede. পতঙ্গ আলু দেখি পড়ে অগ্নির মাঝে, তথা ভয়হীন দুষ্কৃতীতে পাপের রাজে। সৎ কাজে ভয় পায় যে অধম জন, দুর্গতি স্বর্গলাভ হয় না কখন। Ar ortho, hukko de te aro ompokke 5 din badi. Ayu agede 5 din. Senor moddhe te serakko asroy loinei loi, te dirgho jibi obo, ar te purana manosik dukkottun te rokka pebo parabe, ta uno no debo, dukkottun pherot jei no pare, puri jai, muri jai. Todrup ei sot manuj tumi, nari o purush, lega pora sikkya, lega pora no sikkya manuj jonmo loinei loi. Aro judi ei kayik, bachonik, manosik, jatir birud, dhormer birud, nijo suk santir birud, ma babor birud, geni guttir birud, onno pranir birodita jodi tara ham goronne oi, hukko dokke agunotte pore. Tahole te honodin gom hamani gori no paribo, banya hamani te goribo. Gom ham jekke gori no paribo, te no paribo sil pale, te no paribo bhabona gori, no paribo ma bap pudori, no paribo Buddho bhikkhu ole, ei je hi sadhona gori, ar no paribo, sudang no pale, ja bole te gom hamani ekkano tar no ebo, honodin se bhikkhu, sromono, somajokke, ar grihi, ponchosilari o, te honodin sodgoti te sorgot te jei no paribo, tattun hamakkai niriyo tattun ja poribo. Ei ikkine tumi bor mago, te muiyo to sangor, te mui harore ainyo no gojjo no hongor, mui hongotte ikkine niriyo manuj, jemon siyobore singiri hoyonge to. Siyobore hoyonge, mane eto ba jai. Bek to bubo ubo, hidiyo de hiyo, army un jekke de hiyo. Ei siyobore hongotte, hode hode, siyobo boitte boitte, dakko to hongor, ainyo hoyong tare. Tomattun aro ostro shokti age, rastro shokti age, jono shokti age, jono shokti age, tomattun bekkani soyong sompurno. Sei jono shokti, ostro shokti, rajyo shokti, ar hi di? Jono shokti jodi tumi niyai manuj, sot manuj, nirdoshi manuj jodi sei shokti jodi tumi bebohar goro, okale moribi. Okale no mole mrittur pore dukko peba. Mori mrittur pore jodogot jeba. Buddho tomar hoda, Buddho mor, dole Buddho mor, dole dale. Ei hoide jodogot jeba. Horot gori ikko lodi loi mai gorine, moi ikko bhikkhu elo, ai loi tare kaka pamo. Jemon tare te Buddho sonnasi. Ta hiye pajjele te yo fire ebo, mo hiye pajjele yo fire de. Tui je ikko rastro shokti, dhono shokti, ostro shokti, dhono shokti age, to hiye pari bole yo fire de. Ei hette hono pranire no majjo onnai bhabe. Shokti ni tumi bebohar no gojjo, niyom tantrik bhabe rajyo dole dale palo, jati bhedabhed no gojjo. Tare tai no gojjo, huji oye, bari huji oye. Upojela chairman jena hotte bili, soba te doine ta bego. Hintu koi de bile dhormo guru lagbe ni. Keda dokken dol hoda hoye, ekpe no ilung bili. Bari gom lagilo bile hodagan. Te mui hotte ei Buddho bhikkhunore je tumi sek goro, onnai bhabe tomar omongol oi jallo, tomar pap oi jallo. Kade hono bhikkhu jahate beizzot no goro, pore gade beizzot no goro. Bhikkhu, dhormo guru, bekkuno mada uguredi dhormo. Kade dhormer birud no gojjo, ainor birud tumi no gojjo. Ain sokole odhin, ain olode, aino tole bekkunottun tha pore. Aino tole, Buddho bhikkhu beaini ham golle, teyo aino tole ugure ujjal hada guribo. Tahole ekdige dhormo srestho, ar ekdige olode ain dhormo se uguredi thai. Bujile hodagan? Ei ubhoy pokke ainor birodhita no guribe, tui ekko ainor manuj. Ar idi hono jador bhedabhed gurinei, ei gom manjore tui khoti no guribi, se tare singiri hoyo, bari monot pojje bile manuj. Hintu monot pojje, bekkuno monot pojje, hintu Ponchosil palebar mon manosik gori no udiye, iya nirapotta nei manujunottun. Jodi tomattun nirapotta nei do, ei gorot tele nirapod, adamot tele nirapod, iyot tele nirapod odo, Ponchosil palebar tomattun mon manosik tomattun gori udibo. Karon sob somoi dor tele, ei tumi seyo, ek puri puri, jodi tumi je hono hamottun edogoi, porma boi, lolo, hajjo, Agartala dubo din dile, idu torong torong debogoi. Hajjo dubo dile, indi ekko. Edi ekkan hobor sunile hono din bhattun tomar hana in no obo, bhattana sitto soti no obo. Jehetu tengeri porana bade sitto soti obo de. Gom gom haitto bujile no obo daga. Ye sotru, Koilya Mitra Bono Bhante, ei je dhormo desona gojje, eto desona gojje, hintu Ponchosil palibar manjor mon manosik unnoti noi, poran busto no jai, bujile hodagan. Ei mullo eto gurinei hoi hongor, lakh lakh manuj, ei kisa Poncho Mahasobat ejon. Bangladeshot nidukko Changma Buddho das hobor no ejon, hono iyongot, hoi ne no hodagan. Ei nidukko manuj ejon. Tahole hitte ekdom suk pebatte, santi pebatte, Ponchosil palibar mon manosik guri no ude, ontoror moddhe doran age, nirapotta nei, jaga nirapotta diye jaga nei, bujile hodagan, ei senotte olode, tomare je mottun boyose, jonmo boyose dangor, ei je ecchuo, te bekkunore lega pora sikkuo, bekku mui degonge, noniye sikkiso dokken, noniye sikkiso demon, ei Androy neta ekjone ei lalon palon no golle te bipodot pore, ei tumi bekku bipodgrosto tomare rageye nei. Hono jone tomare sahajjo sohojogita goriye nei. Bekkune tomare hingse hingse dola doli, te tare je tomare dhongso goribe, bek puruttur, ibe honna noi, Buddho bhasha, hi Changma na Bangal. Buddho bhasha dibe ma, bujile hodagan. Buddho dhormo an lupto gori dibatte, Deboputro mare palatte bana gurinei te lammede. Ibe ibe ekka gom murubbi obo, ek dagor ham goribo, dhormo uddon goribo. Sibe ejo iyan gurinei, mada lungi. Jibe bile ek dagor hoti goribo, dagor mongolan ani dibo, tare der poramorso. Ei, iyen olode honna gorette, Deboputro mar. Ei Deboputro marottun, ei hitte gollede, iyen olode tumi juddho lammode. Otokke juddho. Deboputro mar loi bonduk juddho gori no pare. Sagol loi, te iye boma loi, tar loi juddho golle Deboputro mar porajoy no oi. Deboputro marore porajoy gori pare hi loi? Kayik, bachonik, manosik songjom, ai legi oinei, porokal bicchej gurinei, ei Ponchosil pale, ei uttom uttom dan, uttom uttom sil, uttom uttom bhabona golle, Deboputro mar loi olode juddho, iye juddho de juddho diye, Deboputro maro juddho. Te ecche kothin cibor dan goro, ecche Ponchosil ola, bek siloban oiyo. Ei punyo loi jodi hotat guri muri gele, sodgoti lab goribe, durlob manob jibon, sreshto manob jibon lab goribe. Ha, dhoni kul, raja kul, ba, ei je aro hi obo, jormo jormantore tumi ek hodai bek sason guri paribe. Angullo ubo guri no hoda hole, bekkunot bekkun bujei paribe. Angullo ubo guri hoda hole, bekkun moddhe bekkun bujei, aro bujei paribe. Bujei manjore tiye bajei di paribe. Anodonne manjore bo baniye di, poriskar gurinei tumi, tang tangi gurinei tumi boi di paribe. Ek boj, boj, ek boj, sanye porjonto ei punyogani loi dukko mukti nirban ebar agedi sanye porjonto tomar dukko ebo, tomattun santi ebo, bujile hodagan. Te senotte olode ecche ama guru bhante, ei guru bhante hoi jeye, jemon mui idu hospital dulongor, o dega no ejon tara hoi no paron iyeni. Te ikkine hospitalot ei bibhinno karone o doctore staffore gome bedon dile ejede prai 2 lakh bedon ejede. Hintu sei jagat matro 1,19,000, 1,26,000, oddek oddek bedon didi rageyonge. Mo hattuni amattun je hospital hulibatte, oi ne noi? Dijonore hoibo. Hospital-anot judi paro, hintu tumi punyo goro. Dijonore ne tinjonore hoyonge je. Hamakkai mui rosit bolloi, banner tangenne, hiyonge hiyonge, elagai elagai mui manuj tenga tulibatte mui no hong. Iya, Bono Bhante hoiye hospital dorkar obo. Ta hok mor bakko, sotto bakko ar moro tige dibe te setta. Aha, ha, ugure mui tatari gurim mui. Ha, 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 hoile tumi ha, ugure ugure tenga lom mui. Manje do no hong. Bono Bhante hodagan hoi, Bono Bhante bakkoan puron gori de. Manje do no hong. Manje no hodagan. Ha, manje tinge tenga mai mui. Hoile mui tenga no mangong. Ha, mane, jodi jonmo dede pai, manuchun jodi hintu ei lenot ejonde oi, obossoi siyen punno obo. Ei hospital-anot aro 50 lakh tenga bagi age. 50 lakh tenga jodi ham guri parong mui hospital-anot, doctor staff-ore bedon, ei je X-ray, di siri, ultrasound, bek machine-ani ani di, to ei ekkore direct operation. Operation gora bole operation, chokku operation, seni gotte 50 lakh tenga poriyojon. Machine-ani hinode olode 20 lakh, goran tulode aro lagede olode 26 lakh. Mot 50 lakh tenga jodi ole, tahole ekko din dol sikitse guri di pari, hintu somoyor bepar oye, line nei guri jodi tenga magi pari dibo, tole ta di golo thaman. Ami ola tangi aro tenga magi bekti, ei bela liye de siyan. Te se karone ekkan guri tomare hoi duo, ei hoi no parong ei je hoyo, Moni Sogon Debanore, iyot mui bebok bage no hong, 500 manjore mui matro jani, 500 manjore ko, koni hondo ki ar? Burma hoda jen hoda hoile bohut puro, tomar ei dese sinibe noi edo, bortomane poristiti kibabe sababik gora jai, iyen oi gurutto. Oi 500 jati nahi tulili, 500 jati tara tulibe ar. Pachchan gor, tuline tuli. Mog ole Mogo jati, Changma ole Changma jati, Bangal ole Bangal jati. Hodar hoda. Tibi ole Tibi jati. Hodar gor. Tara tuline tuli. Tarare man somman dole dale dibe. Sei jat sthiti thedo hoye, sei jat siddho thedo hoye, dhormo an uguredi thedo hoye. Ei 500 jati, ei abi, ibe name ikku, ibe name ikku, ibe name ikku, ei angulo name ikku, ei angulo name ikku, 500 name 500 mondir gora poribo. Ibe olode ekota, ei mondirbo ibe tuline tuli ekota, te ekota ortho, ibe no thele angulo bekkun ogejo, ibe name ikku ekota. Ibe olo ami jen hong sen thik thedo. Ama dhormo jen hong sen thik thedo, joban thik thedo. Ibe name ikku thik. Ibe ama jatto, ama dhormo odol thedo. Ei, ibe olode borgo, sol, ta muk golle ibe judi parok tele bekkun paron do. Ibe olode borgo. Ei, ibe name borgo. Ibe olode unnoti. Dan habode he olode ibe lage. Nole begochi oi dorana. Ibe olode unnoti. Ei ekota, thik, odol, borgo, unnoti. Ei paccho name, ei hoi jaman mui, bekkun suno, jara jara paro, ekbare aji no de iye, proti jonottun mui tomar, tumi punyo guribatte, tomar to bikkiya, jara dire thakte maittor mongol otte, ek mase ek ekbar gele dole mo. To mui di mane ke bikke gotto, poran bola mongol otte mui bikke guribatte yo. Bortomane mui tomar to sei jati tulibatte, tomar to mui bikke de mekka, porokala pore tumi bikke goro, dubore tumi dubol goro, pare de bokke, don ba ek bosta, ek bosta cement dot niya dibar mane chesta goccho. Magi Purnima, Trayodorshi Magi Purnima. February 7 tarik, Mag majo 24 tarik. Je 500 mondir arambo gori, bujile hodagan. Se mondiro 200 tenga lagibo, 300 tenga lagibo, siyan noi. Nijo se dam buji goribo be. Te amattun tenga agonne, alade paribonge 5 lakh. Judi 130 koti tenga lage, beruk bore bara moribonge, manosik bor hebo, hamana hamana gori no paribo, sol loibo olo. Ami paribonge 10 lakh tenga, 500 mondir ikko 2 lakh, 2 lakh. Ami 5 lakh tenga ragebonge. Ela delang gori pari gora. Bujile do hodagan. Ei, siyen olode, siyen suni rago, sei jatibo, jekke indi jeyong Malsuri. Seyen moddhe Malsuri do tuli di, 500 je jati mondir, mobile duri siyen. Ar hudu tuli di, Kedamara Dharmot tulibe porikolpona age. Bujile hodagan. Ei siyen ole ekke holo, ar mui bebok bhabe iyen tarare no hom, mui matro hoyekko manyo gonyo murubbire hom, mui alade aro 500 manjore hom. 500 manuj manjore samortho ijebe tarare homme, tu hudu gori pari. Ei je guribonge 500 manuj, no, 20,000 tenga dibai de pajjon, pajjon dele 1 lakh, jotheshto. Emon, siyan olode mui guri pari, more atmiya dedon, omuk dedon, tomuk dedon. Siyan olode mo se punyo hamani no golle tole, bujile? Ei upasok upasike, tara se punyo rade, punyo obabe, tara dukko padon, bhobissote tara punyo guribe kendi di, jemon bono iyere, he, nabu, mui jeni ano do, je tai obo ha, bujile, tai pune duk padon, tara tulo do, mui dinga dile no obo ha. Je mor obode punyo, mor je punyo an puriyo don noi. Ei se karone mui olunge do tenga no tubong, onyo kanor hoda noi, bujile? Edekke honte tomare, ei upasok upasike, sukkonore hoi peye, dhormoanore adoli doye peye goriye, Koilen Mitro Bonobhante, sayer tole je ago, odite ela, bortomane ago, bhobissote theba, ei je tar sadhona, jen bakko, bhante jen puron gori dili, 10,000, 20,000, 1 lakh, 1.5 lakh tekke diye manuj agon, sanye judi duge duge 10,000 manuj judi so data na oi di oi, se hoda sanye, 10,000 manuj pele, 10,000, 10,000 dile de kudi diya oba, te pora nahi mage, ikkine ikko manuj dora hele, mulo de diya te manuj 1.5 lakh tenga diba yo, ek age tun dora hele. Ta iyot tumi hudi mone se kite di no paro. Tomare bekkun ama mugui padi, mobile niye onne manuj loga poribo ni. Gonotantrik o poribo ni. Tomare gonotantrik o niye tenga tulo madara kada aro di gora poribo ni nai tomare. Te hoda bo tulo de. Na, je Buddho dhormo nei mui no gori. Siyen golle hintu ek hoda pai gebo. Hoyekko manuj adame adame tui gorile, ek hoda pai ekko diniya songgroho gori paribi. Ar tui tar bangko hattun hattun tenga agon. Te ei pari kintu jen Buddho dhormo nei. Jati tuli paile pari, no paile nei. Hono manjore ami agat no lagebo. Bujile to hodagan? Bekkine jemon bibhinno jagattun ecchon, ecche duduk tora hoite ecchon jate judi tara diri obo, 10 11ta yungon noi na hono sombhob, bekkine dao. Tomar to hissu hoda hoi dilung. Ecche je tumi so, je obostagan, more army une hoyon. Army ye hoyon ne, Dhakattun odinye phone gotton ne, honne bhante, ei Bangladeshor moddhe ekmatro manje tegonne no tegon hoi no pari, ami tore degi di. Tui bade upai nei. Changma dattur umile phone gotton ne. Tui bade upai nei, sadabaji ekkena bondo guri ditte ho bhante. More hodon ne. Abo mayong mui sadabaji, na tumi na sadabaji, tumi na hoi hoi rago. Accha, mui mana gollung biya. Suno mai moto dekko momo, kono gan dekko, ta dole dole abi unoi agon de agon. Suno thik dole thik dole thik dole, ne jono toma loge agon de agon. Ta mui jibone ne ani boi agon. Mui mana gollung biya, tumi na hoi hoi rago agon. Allah re hotte, Allah, Allah, Allah. Hissu no hoi ar, Allah, Allah, oi hissu no hoi ar. Ar tumi sob ke tumi rago agon. Mui engi to mon gorana. Mo bap bole mui ekok se momo. Tomai dogan mui hintu momo ke. Eh? Amare gele aro dogan sek gori dile se gele gori no obo. Tomare ijjot, tomare moro ijjot. Are bana Allah re dakkere hissu no oi ya. Te noi. Ei, ei, samajje ode tomattun bol pele hongor. Tuo lora gara lori hongor, tumi na saka basi gore. Oi bonye lora gara lori hongor. Tomattun bol, ar tumi daga daga hongor, ta mui hissu no hona, se noi. Ei samajje, moi olode kutu ije. Oi je oda hongor, te mui noi je oda no hongor. Ekkene samajje, tumi ole dale dhormo hoda hoi paribo. Ei je dhormo hoda hoi paribo, nirbano hoda, dhyan hoda, ikke bortoman dinor moddhe tumi so, jar pua jire tumi dole dale bujo, bujenne buje je manuchun bortomane je obostat agon, je manuchun adamot alpei no jane, goru gori no jane, nana puror hojjo tola, sibe oye de jononeta, ei jononeta oinne ekmatro olode hi oi, tara ogotonani godadon. Ei jottun ekmatro tumi rokka pebatte, tumi sil palo, sil palinei pale, je hono ekko manuj bipodot pole, no goreyo, no lajeyo, bekkun sagala bani deinei je, sibere uttor guri anibeloi je tumi chesta goro. Tai jodi gorode oi, mui hundi hoda hobore, hoi din mui, hundi ja gore, puriyotone ami pan noinei, mui lamim toma loge, bujile hodagan. Je uno prokare tare hitte dojjo, di mangsolla, harore marpit gorine noi. Homa moitri loi, homattun jodi te sohojogitagan pan, sohojogitagan jodi tumi so.